Ètarèma Allah Ta'ala, ngèrèng kita ngajhi dâ' ghuru kita sadhâjâ, beliau sè molja Kiai Haji Imam Nawari, dâ' beliau, falyatafaddal masykur, ngèrèng ngajhi sadhâjâ. Shallu ala Nabi Muhammad. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد البريات وأشرف المخلوقات، وعلى آله وأصحابه ذوي المناقب النيرات، وعلى التابعين لهم بإحسان ما دامت الأوقات. اللهم إنا قد حضرنا قراءة مولد نبيك الكريم تقربا إليك وإلى حبيبك المصطفى، راجين منك تمام الرضوان ومنه الشفاعة في زمرة الشرفاء. فسبحان من قال في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياك الأغيار ومفتاح باب اليسار، سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار، عدد نعم الله وإفضاله. أما بعد، المكرمون، para alim, para ulama, para habaib, para tokoh masyarakat, para ghuru ngajhi, wabil khusus sadhâjâna sè molja akhina fillah, Kiai Haji Syafiq Radhi, selaku khadim pimpinan Majlis Maulid wa Ta'lim Riyadul Jannah, sè salèrana sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, wabil khusus Al Habib Ahmad Al Muhdhar, sè salèrana sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, wabil khusus Al Habib Syauqi As-Saqqaf, sè salèrana jhughân sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Jhughân tidak lupa Ibu Kepala Desa, Ibu Hajjah Rahmawati beserta aparatur pemerintah yang lain, sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi, para hadirin wal hadirat, sadhâjâ tan-tarètan kaum muslimin, langkong-langkong sè hadir è kasempatan è dhâlem acara malem samangkèn, sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi, tor moghâ-moghâ sadhâjâna sami-sami kèngènga tambâ'ân kamolja'an dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, pada kesempatan malam menjelang tengah malam è sa'at samangkèn ka'dinto, Allah Subhanahu wa Ta'ala ngasokanè kaangghuy bhâdhân kaulâ sadhâjâ areng-sareng bermujalasah, bermuwajahah, bermuwasalah neng è tempat sè sanget rajâ barokana ka'dinto. Palèng tidak, untuk ten kaulâ pribadi anyata'aghi bhunga bân jembhâr atè, karna ampon è sa'at samangkèn dhâddhi bâgiyân dhâri orèng-orèng sè bânnya' nyebbhut-nyebbhut asmana Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Alhamdulillah, jembhâr bhunga ten kaulâ sadhâjâ, karna è malem samangkèn bâdâ neng è sèttong parpangghiyân, sè neng è parpangghiyân ka'dinto mastè bâdâ è antarana sè cinta, sè èsto ongghu dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Moghâ-moghâ barokah sareng Allah terros èghiliyaghina, barokah bân rahmat sareng Allah terros ètotta'aghina dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ, tidak berakhir pada malam ini, tapè terros dâ' ka na' poto, terros dâ' ka na' poto, ila yaumil qiyamah. Amin, Allahumma amin. Para rabu sadhâjâ, tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, è sa'at parpangghiyân malem samangkèn ka'dinto, dhân kaulâ èmot sèttong carèta. Ada satu nama dari sekian banyak kabulâ pangladhin-pangladhinna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau ka'dinto ditulis sareng Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki dalam kitabnya Khasaisul Ummah Al-Muhammadiyah. Beliau ka'dinto asmaèpon Rabi'ah bin Ka'ab Al-Aslami radhiyallahu anhu. Ada dari sekian banyak pangladhin-pangladhin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sè asmana Rabi'ah bin Ka'ab Al-Aslami radhiyallahu anhu. Pada satu waktu para rabu, beliau Rabi'ah bin Ka'ab Al-Aslami ka'dinto ètantang, ètarè, diminta sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rabi'ah, mara bâ'na mènta'a apa ka sèngko'? Kabâlâ koca'aghi satèya bâ'na mènta'a apa yang diinginkan bân bâ'na, koca'aghi ka sèngko'." Rabi'ah bin Ka'ab Al-Aslami ta' gung-tanggung para rabu. Beliau mator dâ' ka Rasulullah tidak tanggung-tanggung. Apa kata beliau? Pernyataan, keinginan, permintaan yang disampaikan kepada Rasulullah, "As'aluka ya Rasulullah murafaqataka fil jannah." Abdhina Rasulullah, tadâ' laèn sè èso'ona, tadâ' laèn sè èpènta'a, tadâ' laèn yang diinginkan, coma terro areng-sarengnga sareng ajunan, ghu'-lagghu' neng è sowarghâ. Lha panèka para rabu, kita akompol samangkèn. Dhâddhi mengingatkan dhân kaulâ dâ' ka carèta panèka. Bagaimana kemudian respon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kanjeng Nabi ajâwâb bârâmma? Saamponna Rabi'ah bin Ka'ab Al-Aslami adhâbu, mator, "As'aluka murafaqataka fil jannah," dhân kaulâ tadâ' laèn Rasulullah, kèng terro along-polonga sareng ajunan neng è sowarghâ. Bagaimana respon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? "Fa a'inni ala nafsika bi kasratis sujud." Allahumma shalli ala Muhammad. "Fa a'inni ala nafsika bi kasratis sujud." Rabi'ah, kakè mon terro ongghu, kakè mon cè' terrona, berkeinginan sè ongghuwân, terro along-polonga bân sèngko' ghu'-lagghu' è sowarghâ, iyâ mara engko' tolongè kaangghuy anyata'aghi parmènta'anna jârèya. Kalabân bi kasratis sujud, bâ'na mabânnya' ibadah dâ' ka Allah, bâ'na mabânnya' nyembhâ dâ' ka Allah, bâ'na mabânnya' asalat dâ' ka Allah. Artinya kadhi ponapa? Bahwa kebersamaan kita sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang itu dijanjikan ternyata tak semudah membalik telapak tangan. Bi kasratis sujud yang dimaksud para rabu, bânnè coma sè asojud padâna è nalèkana ghulâ bân sampèyan asalat. "Fa a'inni ala nafsik bi kasratis sujud," dhâbuna Rasulullah. "Iyâ, mara engko' tolongè. Engko' nyo'onaghi ka Ghustè Allah, engko' adu'a ka Allah sopajâ bâ'na dhâddhi bhârengnga engko' è sowarghâ, tapè engko' tolongè bi' bâ'na kalabân bâ'na carana mabânnya' asojud." Yang dimaksud sujud tidak hanya sujud seperti di dalam salat. Tapè sadhâjâ kalakowan sè bhâghus, sadhâjâ amal baik yang diniatkan hanya semata-mata untuk ibadah dâ' ka Allah. Sama, kita è malem samangkèn areng-sareng akadhi panèka. Yang jelas, è compo'na bi'-dhibi' sèbâng, di rumah masing-masing banyak aktivitas yang ditinggalkan. Bahkan bânnya' sè kacape'an, bânnya' sè kalessowan, tapè kèng karna terro along-polonga yang pada ujungnya ghu'-lagghu' apolong bân Rasulullah è sowarghâ, malem samangkèn hadir è jâ-kajâ. Mandhâr dhâddhiyâ ibadah sè èkatarèma dâ' ka Allah. Amin, Allahumma amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu sadhâjâ tan-tarètan sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dhân kaulâ ghi' bhuru dâ' ka tuan rumah dâ' ka Kè Rafiqi, mator acara ponapa ka'dinto. Selain rutinan Riyadhul Jannah, ca'èpon beliau ka'dinto pertama haul. Haul dari Kiai Haji Syadili Said almarhum. Terus yang kedua, selain haul jhughân ètoro'aghi niyatta sahibul bait è malem samangkèn, salameddhân mantan. Salameddhân mantan. Walau mungkin yang dituju sareng sahibul bait, sahibul hajah, haul teruntuk satu orang, Kiai Haji Syadili Said. Walau mungkin yang dituju salameddhân mantan, yang dituju satu orang, tapè barokana moghâ-moghâ sareng Allah, pertama, èghiliyaghina dâ' ka almarhum almarhumana dhân kaulâ sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Yang kedua, mantan-mantanna dhân kaulâ sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Otomatis dhân kaulâ sadhâjâ sè akompol, sè ampon lastarè amantan, jhughân kèngèng ghiliyân barokah. Amin, Allahumma. Sanaosa ta' nyar-anyaran, iyâ ta' tarèma, sapalèmana dhâggi' ta' ponapa. Nyar-anyaran polè. Biyasana para rabu, pan-ponapan panèka cè' ghâmpang mengimbas. Cè' ghâmpangnga kaulâ bân sampèyan ènca'na orèng lu'-ghulu' ècapo' tampèyasan. Dâ' remma ècapo' tampèyasan, jhâ' sakèng panyakèt katularan. Mangkana abahas mantan samangkèn ta' osa berlebar, ta' osa nya'-bânnya', tako' sè hadir katularan kabbhi. Bâbâjâ bânèka. Èngghi mon katularan sampè' dhâggi' sapalèmana teppa' ka compo'na bi'-dhibi' sèbâng. Bisa ditahan. Mon pas noro' jhâlân marèna. Bubar pangajiân, Allahumma shalli ala Muhammad. Pas nyar-anyaran polè kabbhi. Ta' lebur noro' jhâlân bânèka. Bisa ta' lebur? Dhâddhi sè pertama haul, yang kedua salameddhân mantan. Nah, haul dhimèn. Secara rèngkes bisaos. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah èpatorè sareng Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, "Ya Rasulullah, atadzkuruna ahlikum yaumal qiyamah?" Kanjeng Nabi, "Wahai Rasulullah, wahai suami dhân kaulâ, wahai suami abdhina, atadzkuruna ahlikum yaumal qiyamah?" Ponapa ajunan kabbhi? Khitab padhâbu panèka para rabu, cangkolang, Pak Habib. Khitab padhâbu panèka para rabu dâ' ka orèng lakè'. Sè atanya, sè mator Sayyidah Aisyah. "Atadzkuruna ahlikum yaumal qiyamah?" Ajunan sadhâjâ, orèng lakè', para suami, bâ' enga'a dâ' ka kaluwarga-kaluwargana ghu'-lagghu' saamponna dina kiyamat. Ajunan orèng lakè' bâ' enga'a dâ' ka binèna, dâ' ka pottrana ghu'-lagghu' saamponna dina kiyamat. Sayyidah Aisyah bertanya seperti itu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau sambil menangis. Sambi molar. Polana enga' ka naraka, can. Bilâ ètanya'aghi bân Kanjeng Nabi, "Arapa Aisyah bâ'na ma' nangès?" "Dhân kaulâ enga' ka naraka, Rasulullah." Di sela-sela panèka pas mator, "Atadzkuruna ahlikum yaumal qiyamah?" Ajunan bâ' enga'a dâ' ka kaluwargana ghu'-lagghu' neng è dina kiyamat. Ca'èpon Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Bagaimana Kanjeng Nabi menjawab? Panèka sè nyerempet kepentinganèpon kalabân acara haul, acara salameddhân, acara tahlilan, acara istighosaan. Bagaimana Rasulullah menjawab? "Amma fi salasati mawatina fala yadzkuru ahadun ahada." Aisyah, tao bâ'na bahwa mon neng è tello' tempat ghu'-lagghu', Neng è tello' kennengngan ghu-lagghu neng akhèrat, la yadzkuru ahadun ahada, tidak ada satu orang pun yang mengingat, yang memikirkan, yang berprihatin kepada orang lain. Tadâ'. Berarti para rabu, ta' nèng ghi-taghiyân ghulâ bân sampèyan. Ka lakè, ka ana', ka binè, ka pasèra, di tiga tempat ini ampon dinyatakan dhibi' bân Ghustè Kanjeng Nabi, "La yadzkuru ahadun ahada," tidak akan ada orang yang mengingat orang lain, tidak akan ada orang yang memikirkan orang lain, toh sekalipun suaminya sendiri, istrinya sendiri, anaknya sendiri, orang tuanya sendiri, tidak ada. Na'udzubillah. È ka'imma tempat sè tello' panèka para rabu? Sè orèng ta' mèkkèrè orèng laèn. Orèng ta' enga' ka kaluwargana è ka'dimma. Sè partama, indas sirati. Idza wudi'a fi dhahri jahannam hatta yajuza. Sèttong, orèng ta' kèra enga' ka orèng laèn, bân jhât tadâ' sè enga' ka orèng laèn, è nalèkana Siratal Mustaqim sudah dibentangkan di atas api neraka Jahannam, sampai berhasil sukses entas lèbât dâ' ka seberang. Dhâddhi, ketika jembatan panèka, ketika tètè panèka ca'na rèng Madhurâ, neng è pangajhârânna na'-kana' MI bâdâ. Alossa lebbi alos ètèmbhâng obu', tajemma lebbi tajem ètèmbhâng peddhâng. Na'udzubillah, jhâ' lèbât è ka'ènto ghulâ bân sampèyan. Amin, Allahumma amin. Jhâ' lèbât è ka'ènto. Mon lèbâdhâ berrâ' para rabu. Mon pas ghi' salastarèna mahsyar, lèbâdhâ neng è tètè panèka berrâ' ghi' urusanna. Dhâri sakèng berrâ'na ca'èpon Rasulullah, pada waktu itu tidak akan ada orang yang sempat memikirkan orang lain. Dhâddhi, nalèkana tètè sè lebbi alos dhâri obu', lebbi tajem ètèmbhâng peddhâng panèka dibentangkan ampon è attassa naraka, dibuka, silakan lèbât, silakan maju. Èpanggil ampon, sobung orèng sè enga' ka lakèna, enga' ka binèna, enga' ka ana'na, semua urusan masing-masing. Pasèra sè ongghâ kaadâ', pasèra sè lèbât kaadâ' neng è tètè panèka, tidak lain adalah Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau ongghâ ka tètè panèka para rabu ghi' adu'a bârâmma, "Rabbi sallim, Rabbi sallim." Kanjeng Nabi adu'a, "Ya Allah, ta' langkong Ghustè, abdhina pasalamettaghi, abdhina pasalamettaghi." Baru diikuti sareng nabi-nabi sè laèn, terros ummatta, ummatta, ummatta. Lah, ca'èpon parembhâghân sè ghellâ', jhâ' lèbât ka'ènto. Apa kemudian bisa? Kalau nabinya saja harus lewat di situ, apa umatnya bisa tidak lewat di situ? Bisa. Mandhâr tamaso'a ka sè bisa. Amin, Allahumma amin. Pasèra sè bisa? Neng è Salalimul Fudhala, manabi ta' kalèro, pèngghirra kètab Kifayatul Atqiya, è ka'issa' èjellassaghi bahwa ada kaum, ada sekelompok orang yang tahu-tahu ramai-ramai di surga sebelum masalah hisab di mahsyar selesai. Bâdâ carèta sapanèka ghu'-lagghu'. Yakin ta' yakin? Sè ta' yakin ghi' pangghi ghu'-lagghu'. Ghi' pangghi dhibi' ampon. Bâdâ carèta, ada kaum, ada sekelompok orang yang tiba-tiba ramai di surga, padahal di mahsyar belum selesai. Mahsyar ghi' ta' èbukka' bâng-labângnga, otabâ neng è sowarghâ remmè. Ola dhibi' neng è pèngghir kètab Kifayatul Atqiya. Lah, ternyata para rabu èorak bân malaèkat. Sè neng è sowarghâ panèka, "Woi, sapa mè-rammè neng è sowarghâ? Jhâ' wa' mahsyar ghi' ta' marè satèya. Ma' wa matowa kakè, sapa? Nabi apa malaèkat?" Èjâwâb bi' sè neng sowarghâ sè rammè panèka, "Bânnè nabi, bânnè malaèkat." Ghâjâ panèka, jhâ' la neng sowarghâ. Bângal ka malaèkat. Nabi apa malaèkat? Dân kaulâ bânnè nabi, bânnè malaèkat. Mon bânnè nabi, mon bânnè malaèkat, sapa kakè? Manossa biyasa. Mon manossa biyasa, ommatta sapa? Ommatta Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Ommatta Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, coma para rabu, karena hanya sekelompok orang, hanya segelintir orang yang kemudian ramai-ramai ampon bâdâ è sowarghâ, padahal mahsyar ghi' ta' lastarè, sè jelas ta' sadhâjâ ommatta Muhammad bâdâ neng è kalompo' panèka. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan jhâ' ndher ngabhunga kalowon, dâ' iyâ, maso' orèng ten-tennan maso'. Orèng larangan maso'. Belum tentu. Karena hanya sebagian, hanya sekelompok orang. Nah, èjellassaghi neng è kètab panèka, è antarana syaratta coma duwâ'. Mon kakè manossa, mon kakè bânnè malaèkat, mon kakè bânnè nabi, mon ongghu ommatta Muhammad satèya la bâdâ neng è sowarghâ neng è jârèya, sementara mahsyar ghi' ta' marè, apa istimewana amal bhâghussa bâkto odi' neng alam dhunnya? Setidaknya dua. Sèttong. Dân kaulâ, ca'èpon sè neng sowarghâ bânnè. Dân kaulâ malaèkat, bâkto ghi' odi' neng è dhunnya dhimèn, èrèng-parèngè paparèng sè sakonè', sè sakonè' sakalipun bân Allah, dân kaulâ narèma. Dân kaulâ ridho, dân kaulâ bhunga. Can neng è kètab Nashaihul Ibad, ridho panèka para rabu. Ada sebagian ulama yang memberikan definisi ridho panèka, sè èkoca' ridho panèka, sururul qalbi ala murril qada'i. Atè jembhâr, atè bhunga, sanajjân èparèngè paparèng sè ta' nyaman. Bisa ta' bisa sampèyan? Makè ghulâ ta' bisa. Katemmo padâ ta' bisana. Sururul qalbi ala murril qada. Ridho itu hati bahagia, sanajjân sè èparèngaghi bân Allah ta' nyaman dâ' ka abâ'na. Lha panèka syarat sè partama, mon terro ngermai ngarenneng è sowarghâ tanpa lèbât neng mahsyar. Èyatorè. Adhu, ta' osa ka sè cè' ta' nyamana. Ècapo' budhun bhâi. Sèttong. Ta' bahagia. Ta' osa takèr èdina binè, èdina lakè, ta' osa. Budhun. Sèttong. Ta' bahagia. Berarti ampon tidak mencukupi syarat. Jhâ' pahawa matowa. Pahapus lompus la bilâ lu engko' neng adâ'-adâ' ngoca' lu. Elu kakè ghi' neng dhunnya ècapo' budhun sakalèyan ro-morowan kakè. Abâli, abâli. Kodhu abâli ka mahsyar polè. Naudzubillah. Yang kedua, syarat yang kedua, orèng bisa langsung sè èngar neng è sowarghâ panèka, apa istimewana amalla bâ'na bâkto neng è dhunnya? Yang kedua, dân kaulâ todus malaèkat. Dhâddhi, nastahyi bahasanya. Bânnè tako', bânnè. Kunna nastahyi billahi an na'sih, manabi ta' kalèro kalèmat sapanèka. Malaèkat, dân kaulâ todus ka Pangèran bâkto neng è dhunnya, manabi pas ngalakona kalakowan dhusa. Todus, bânnè tako'. Todus. Dhusa-dhusa ponapa? Dhusa ponapa bhâi? Dhusana mata sè sakadhâng ghun sakeddhebbhân. Tanang sè akar-karkar bân-sorombân. Soko sè ajhâlân bân-sorombân bânnè entar ka kompolan Riyadul Jannah bânnè. Todus bahasana. Nah, dengan dua hal itu malaèkat dân kaulâ èparèngè keistimewaan sampè' dâpa' ka ka'ènto, ta' onèng jhâ' bâdâ mahsyar malaèkat. Ta' onèng jhâ' bâdâ tètè. Alhamdulillah. Bâh, panèka para rabu sè pas toto ka sowarghâ. Neng alam barzakh bhâi bârâmpa taon. Ta' èpangghi bârâmpa taon. Neng è barzakh bhâi. Salastarèna barzakh ba'as. Èpajâgâ, èpaodi' polè, èpamangkata ka mahsyar. Neng è mahsyar bârâmpa taon, Imam Ghazali adhâbu neng Ihya, bâdâ dhâbu sè adhâbuwâghi 300 taon. Bâdâ sè adhâbuwâghi 50.000 taon neng è mahsyar malolo. Mangkana jhâ' lèbât neng è panèka. Jhâ' lèbât. Mandhâr tamaso'a ka sè ta' lèbât. Amin, Allahumma amin. Dâpa' ka mahsyar, ampon ngettak kabâdâ'ân, tadâ' ka'-bhungka'an sakalè, tadâ' ong-naong sakalè, lata manossa kabbhi. Lata. Lah, abiddhâ lata panèka para rabu, tercengang, mengnga'. Alam apa dinna'? Sè berangkat dâri kobhur, dâpa' ka mahsyar lata. Latana bhâi, sè ta' aghuli, ta' bisa ka kanan, ka kiri, soko ta' bisa ka adâ', ka budi, atosan taon. Naudzubillah. Mangkana pabhâjheng rabu dâ' ka kompolan-kompolan kabhâghusân. Panèka neng mahsyar. Dhâddhi sèttong ca'èpon ghellâ'. Bâdâ orèng ta' enga' ka orèng laèn indas sirat. Bilâ tètè ampon dibentangkan. Yang kedua, indal mizan, neng è tèmbhângan. Tèmbhângan nè'mat. Tèmbhângan amal. Kalakowan jhubâ' bhâghussa dân kaulâ sadhâjâ ghu'-lagghu' bhâkal ètèmbhâng. Nah, ca'èpon tèmbhângan panèka para rabu. Kan bâdâ dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi bahwa soko duwâ' panèka ta' bisa aghuli sakalè sampè' lastarè ètanya'aghi empa' parkara. Panèka berrâ'ân mahsyar panèka. Dhâddhi, soko duwâ' ta' bisa aghuli, ta' bisa ka adâ', ka budi, ka kanan, ka kiri, ta' bisa madâ' remma, ta' bisa acaca. Hatta yus'al an arba'in la mahalata. Sampè' kabulâ jârèya marè ètanya'aghi tentang empa' parkara. Pastè. Ponapa'an sè empa'? Sèttong, omor. Omor 60 taon kakè apa lakona neng è dhunnya? Duwâ' bhâdhânna èpatowa dâlem kabâdâ'ân dâ' remma, sè ghântheng, sè sehat samangkèn, sè raddhin samangkèn, bârâmma perjalanan kehidupannya? Bânnè paètanya'aghi sakalèyan marè panèka. "Wè, bâ'na sè sehat, èghâbây apa?" Bânnè. Èrinci. Tanggal sekian, tahun ini, hari ini, bâ'na entar dâ' emma. Sèttong. Nomer tello', tentang artana. Dâri ka'imma dibelanjakan untuk ponapa? Wa an ilmihi ma amila bih. Empa', tentang èlmona, èamallaghi ponapa bhunten. Lah, sabellum lastarè sè empa' panèka para rabu, sakabbhiyânna manossa rata-rata ta' bisa aghuli neng è mahsyar. Naudzubillah. Lah, mon ta' ngampong ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ngampong apa, Sir? Cè' la èdhâbuwâghi ghellâ' ta' bhâkal enga' ka binèna, ta' bhâkal enga' ka lakèna, ta' bhâkal enga' ka pottrana, ta' bhâkal enga' ka orèng towana. Adâ' bi'-dhibi' sè bângkebbhi manossa. Berrâ' sè ongghuwân. Dhâddhi duwâ' ampon. Sèttong neng è sirat, neng è tètè, manossa ta' enga' ka orèng laèn, ta' mèkkèrè orèng laèn. Duwâ' neng è mizan. Neng è tèmbhângan amal. Pas sè nomer tello', ca'èpon neng è kètab Khasaisul Ummah Al-Muhammadiyah panèka, "Inda tatayuris suhufi hatta ya'lama aina yaqa'u fi yaminihi am wara'a dhahri." Manossa ta' bhâkal mèkkèrè orèng laèn è nalèkana bukunna catetan amalla sudah berterbangan di angkasa. Dhâddhi amal panèka para rabu, bukuna amalla ghulâ bân sampèyan mètorot dhâri hadis panèka. Bânnè bân malaèkat pas èpanggilkan sèttong, "Man Bunadin, silakan maju ke depan, iyâ reppotta." Bânnè sapanèka. "Si Fulan maju, ini bukunya, catatan amalan." Bânnè sapanèka. Inda tatayuris suhuf, ketika mushaf-mushaf amalnya beterbangan. Berarti dâ' remma, ètabur bân malaèkat. Wa', bukuna bâ'ân manossa, ommat Muhammad, iyâ bukuna. Beterbangan car-kalacèr neng angkasa jhâ' sakèng samangkèn. Nah, ketika itu manossa ta' mèkkèrè orèng laèn, hatta ya'lama aina yaqa'u kitabuhu fi yaminihi am wara'a dhahrih. Sampè' ngaonèngè kètabbhâ sè ka'imma. Ètampanè dhâri sè ka'imma, neng è adâ'ân, è ajunna, ponapa justru èpondhut kalabân cara mongkor, èkala' ka di-budi. Naudzubillah. Nah, di tiga tempat ini tidak akan ada orang yang sempat memikirkan orang lain. Oleh karenanya haul. Apa itu haul? Akèrèm ghânjhârân. Sè ma' bahwa ma' towa akèrèm ghânjhârân. Iyâ maksodda èpènta ka Allah sopajâ ghânjhârân kabhâghusân amal baik yang kita lakukan barokahnya èpadâpa' dâ' ka almarhum yang dimaksud. Mastè panèka dâpa', mastè. Mastè dâpa'. Ulama khilaf, ulama beda pendapat. Manabi maosan, ca'èpon sabâgiyân ulama, maosan, ca'-bâca'an, Yasin, tahlil, panèka, panèka. Mètorot sabâgiyân ulama, sè dâpa'a kodhu du'a. Kodhu du'a, kodhu khususaghi. Ca'èpon sabâgiyân manabi ta' èdu'a, ta' èkhususaghi, ta' dâpa'. Bhidhâ sareng sodaqoh. Lah, samangkèn panèka kan kedua-duanya, kan. Sodaqoh aèng panèka, tempat panèka, tamaso' panèka lahan panèka. Sè aropa bhârâng maksodda. Itu walaupun tidak didoa, ta' èkhususaghi, dâpa' ca'èpon ulama. Nah, betapa bahagianya, betapa jembarra almarhum almarhumah dhân kaulâ sadhâjâ sè samangkèn bâdâ neng alam barzah. Ukuran lama berapa taon padâ ta' èpangghi ghi'ânan. Yang ditunggu coma sèttong, tos ngantos du'ana dâri kaluwargana sè ghi' bâdâ neng alam dhunnya. Moghâ-moghâ sadhâjâ parnyo'onan sadaqah sè ghellar lèbât ghellar acara malem samangkèn, moghâ-moghâ katarèma dâ' ka Allah. Amin, Allahumma amin. Terros dâ' ka na' poto, terros dâ' ka na' poto, ila yaumil qiyamah. Amin, Allahumma amin. Para rabu sadhâjâ tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Èpon sè ghellâ' ada dua neng acara malem samangkèn, mangkèn yang kedua. Ghulâ ampon jhânjhi ghellâ' salameddhân mantan, ta' osa bâr-lèbâr. Ta' osa was-luwas pembahasan. Ghulâ coma ngemmèsa du'a. Ghulâ coma ngemmèsa parnyo'onan. Mantan secara khusus sè èsalamettè samangkèn. Yang akad nikahnya sudah selesai, langkong samènggu sè tapongkor, nandhâ ana' dhân kaulâ Muhammad Bisrul Labib, sareng pasanganèpon, sareng rajièpon Hini Alfiati. Moghâ-moghâ sareng Allah èdhâddhiyâghiyâ jhudhu bâris sè èlangghengngaghi sampè' akhèrat, èpajembhâr sampè' akhèrat, sadhâjâ urusanna èpaghâmpang sampè' akhèrat, rezkina èpaghâmpang dâri rezki sè halal, sè barokah, na' poto-na' potona moghâ-moghâ èdhâddhiyâghi na' poto sè molja mongghu Allah, molja mongghu kabulâ-kabulâna Allah, èpajembhâr dâri dhunnya sampè' ka akhèrat, bân dhâddhi lan-jhâlân jembhârâ orèng laèn, lingkungan sekitar, langkong-langkong orèng seppo duwâ'èpon. Amin, Allahumma amin. Ala hadhihin niyah wa ala kulli niyatin shalihah bijahin nabi wa alin nabi wa bihurmatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saka'dinto para rabu sè bisa dhân kaulâ ngatorraghi, mudah-mudahan sadhâjâ sè èsampèyaghi ka'dinto dhâddhiyâ tambâ'ân èlmo sè barokah, sè manfaat. Sadhâjâ kacangkolangan, kakasaran, katoppalan pamator, dhân kaulâ nyo'ona ma'ap sè sobung bâtessèpon. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.